Nephan nangchinine bo. Neke Tuliram Ronghang lo. CM lo Karbi Anglong. Arleng bo. Arleng me Karbi. Karbi. Lake 100 dak dopo. Ipet pen, ingthin si pen, Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. Masih dirikan, Pak. Oh, bini dak. Tapak kapathu aklam along Amre constituency pen kep a-polling station angkang along lapen ke dak adunghet Socheng constituency along pen tame dak Umchera a-polling station pen pangrumpet pen bang 400, bang 1000, bang 6000 abangphu bangphi atum APHLC lapen Congress lapen ASDC la pangrumpet pen bang 400, bang 1000, bang 6000 abangphu bangphi atum alanglitum a-party che-o pen pirthe angbong kachethang klop a-party, Narendra Modi kejapon a-party, JP Nadda kejapon a-party, Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon a-party, Dilip Saikia kejapon a-party, Pradip Ronghang lapen Team Karbi Anglong kejapon a-party, BJP a-party mesen pu pen alangtum amethang a-party dolong pen che-o pen BJP along klemrap pen tang pu kevang. Laso kedeng lapen karcho amei along Howraghat MLA Dorsing Ronghang kehai lapen ke West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party amei aphu Pradip Ronghang kehai, Karbi Anglong Autonomous Council EM mate Amreng constituency local MAC Rina Terangpi kehai pi pen chenglo, Morsing Timung kehai EM lapen ke EM Surjya Rongphar kehai, EM Lumsing Teron kehai, lapen EM Prabhat Chandra Taro kehai, MAC EM Tilotama kehai pi, EM Kache Rongpipi, lapen ke MAC nangdang chetongdun Pawan Kumar kehai, MAC Hetsing Rongphar kehai, MAC Sorbon Telenga kehai, MAC nangchetong Kadom Terangpi kehai pi, lapen MAC Duni Timung kehai pen danglo. Dak dais along kedo Mohila Morcha, ST Morcha, Minority Morcha, lapen Yuva Morcha, OBC Morcha, T Morcha, lapen ke dak Yuva Morcha, lapen ke dak Bura Chairman kedo-an, lapen ahin ahin pen kevang mepo aphoron, mepai aphoron, lapen anpar tame pini dak nangchetongdun tho, ilitum along APHLC pen Rupson Rongpi kehai, lapen ke Laspon Sumtingkhan kehai, Angkinson Teron kehai, lapen Darling Ronghi kehai, lake APHLC alangtum leaders a-team pen, alangtum ke APHLC abang ke bang 2000, bang 6000, bang 1000. Lapen ke ako Congress pen Lening Rongpi kehai, Ronghi kehai, lapen ke Bubi Tisso kehai, lapen ke Ritlang Sarep, lapen ke alangtum bang thom a-leadership pen pini Congress pen ke bang 1000, bang 2000, bang 50. Lapen ke ASDC pen ke Jensing Timung kehai, Moses Teron kehai, lapen Anthony Ronghang kehai, alanglitum ke bang 1000, bang 72, bang rumpet pen bang 4000, bang 1000, bang 70 bang kubang dia tu aphan ning aklong pen kachoro lapen kardom pajirlo, kardom kadokave ta. Ondang liatum, mo vangbom ahut tovar henopik. Lasi, dak ajirjing kluilo neliphan nangkepu border area, dak local MC Rina Terangpi pen Hersing Rongphar akehai. Hu Mukroh pen dak Langhemphi, Khanduli an, mesen atovar, non haladak, hu Baithalangso, Tika lapen Hamren, dak Langhemphi an tiar bom atovar ason, Ahom Mala 3 pen dengpon nangji pu pen dak Amreng adolong a-bridge pen chenglok, hu Mukroh pen dak Langhemphi an, kilometer 22, non prapjin pen dak tender korpo kori. Ton mali atum. Jongsi bo dak atum nimai bo. Mesen atovar, laso atovar, 5.5 atovar nangtum long-ikpo. Dak mesen atovar, black topping atovar lapen Amreng adolong abang ke ladak ke, dak ke RCC bridge po. Lake nangtum prapjin pen laso aningkan angbongsi Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kehai Hamren along hospital lapen police reserve lapen PWD guest house, halaso la PWD guest house kangpo si haladak ta niyok somponpo pusi nangtum aphan pachinilo don marli. Dengpon-etlo. Lapen ke mohet damlo, hong damlo angtan, ore school ahem dar japrai. Lasi neli non dak pensi hukum pialo, penap penapdi ke dak klangpo, Badong LP School along mesen school building lapen ke open stage, dak la Longkep area throk open stage nangpipo don marli atum. Oh, Tapat, Tapat, Badong kali. Dak Tapat along LP school mesen lapen throk open stage nangtum long-ikpo pusi pangdak ponlo. Jongsi bo. Non la hithirui angbong along te dak, nangtum dak council along tender klangpo. Lapen ke, dak arnisi ta neli dam. Rongnihang along dam, Jirikindeng along. Lasonsi joining program do. Haladak neli ta dak ring ave pusi dak, ring neli pipo pusi neli dak, ring hum phokep neli chaklo lapen hut pibomlo. Lasi ladak polling station kep angkang along ta, kejun alang siksak pik pusi neliphan pinpur along nangpi. Lasi nangtum aphan, waida klarsa pen nangpachinilo, nangtum penap penapdi pen le hut tame, ring hum pharo isi, nangtum aphan nangpipo pusi nangtum aphan nangpachinilo taman tu. Iphana chinni bo. Neke Tuliram Ronghang lo. CM lo Karbi Anglong. Arleng bo. Arleng me Karbi. Karbi. Lake 100 bak do popo. Abe. Kan la. Kan la. 80. 79. 79, 80. Wah. 79 na sose bubu. Ya, arong ma. 89, 80. Ha? 89? 90? Oh, iya. Oh, 90. Nalo rong ke nalo na hem ke. 80 po ba? 80. 89 na. Nalo rong ke. Tapar. Tapar. Dah kamat lai. Na tu Tapar Sharma. Dah, bang sa. Tapar ko nang tu ma. Kadang ini sa. Ladak LP school ke ichak ni. Maksud apa sih? Nang teacher ma. Na. Ni hala sar ba bang lagi. Oh, hala. Ko na pori ke. Class 12. Class 12. Class 12, mana teacher sana, na kuri kira pun. Oh, na Tapar he, master ma ladak ke. Pali. Nepali. Oh, nang si thanun bomlo. Oh. Student 50 pute. Oh, nang bom. Nang si thanun bomlo. Nang nalo charli ke. Nang kono nang pada pi ke. 3000. Toni apartment sakuri. Amen, amen, tok pun dah. Amen, nang tok, amen, tok. Dang male than family te chalo. Amen. Pila nang men je than ik tha? Nang men, nang men. Milores Ronghangpi. Milores Ronghangpi. Oh. Penang dulu lang, ma? Dulu. Milores Ronghangpi. Milores. Ake sarmen ke? Nangpo men ya? Seng Ronghang. Seng Ronghang. Ke nang ke, arong ke Tapar. Oh, Seng Ronghang. Nang ke kacharli nang ma? Mesti pas ada, Hamren Don Bosco. I keep my promise, I don't Higher secondary ke? Higher secondary? Yes, per. Higher secondary dak Hamren Waisong College. Yang aphan pi. Higher secondary pass lo? 10 plus. 10 plus lo na? Nang hedi. Dak ma thansi. Contact number do mana? Oh, number, contact number. Mobile number? Yang number chethan no? 600. 6900. 6900. 34. 34. Ini mobile mana tadi? 92. 60. Pala, state officer number do. Jovita mas. Jovita. Jovita. Opa. Yang datang nomor di. Alhamdulillah. Nang ke? Pulo. Dalang. Nang men pula. Mana chini mo? Ai, ne nang chini ne. No, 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 sini la. The person you are calling. Army di ulo ke nang dur bang non to. Hello. Non, sarang bilang. CM lo. Karbi Anglong CM lo. Oh. Mo bang meeting un-e ma? Du. Ne lam than bang he. Oh, than bang. Jovita. Hala, Tirthang, amen nangpipo pen apa ma immediate Karbi language teacher appointment pi ano. Anke hala, 17, 18,000 bak longpo. Hala, Tirthang details nangpipo bai do ta detail pen. Anke appointment letter pen amen nangkui dan de. Nang he. Penap Diphu vangji ma? Gari do ma ave ma? Apan gari damde. Appointment letter ma la, appointment nang, appointment letter. Appointment. Ting do la. Ini Agustin, dak malam. Pina vang unit nang Diphu an vang ni bu. Nang pina ma Diphu. Mane do ibu, Diphu an ibu. Ada ni ka suku do. Malam saja. Lekha si vang si mele sa. Malam appointment. Nah, arni vang lagi deh, 2 din vang arni. Malam. Malam an ida. Mensing. Mensing mana? Mensing do mana? Ave, ave. Ada si do sa. Doctor kon la, nang age ke. Nang sopi la inutvet ma? Ha? Inutvet ma? Yo, la, nang pi lo. Ahem itu si ong. Ahem pi ke. Nang pegang itu lagi la, ini nang lo, ahem pi bang ke. Pedan do thela. Date of birth. Oh, ini ke hana. Date of birth nanti la. Date of birth. Date of birth. Hana ta. Nanti, nanti. Ini one in Chongko. Koro do date. Lata. Certificate do mana? Kalai ida kumar. Siba, photo state. Hadi pu kedo akinta bangni. Dak yang kapan petrol ke pon. Mening miti pas ini. Nang sopo lo mana ke? La, ni chikre pun ne pe ko teti. Oh. Klem pi de. Klem pu. Ni sa kana na kan. Hala.